commissaire aux comptes, IFCAD Raporines, il a présenté les grandes lignes de son rapport au titre de l'exercice en 2020. يهضر في لي ريسورس يعني شو التدريب تديك شمن الكلام يهضر في لي ديبونس شو لي ديبونس اللي تواخذ من يهضر في لي دات سورتو يهضر دارنا كيف كيا كرا لي ريزيرف ومن بعد دوغالا الغرسن الى قد تعلم باللي لي داتني يفيدنا لنا الدور تاع عدان 132 مليار سنتيم دي 2019 ولي 155 مليار دو سنتيم en 2020 يعني نترجوها ثمن دي 2021 هذا لي اكثر من ثقد على غرس ومن بعد مي اطاس اللي دات الا قد فعل دات كير هاد فهم يمفرجنا وذي يحمل نتا 4 مجيسكا باللي اللي دات مخلف اللات اللي دات يعني داك اللي دات سوسيال الخلاص خدامن اطاس خدامن ونتوخلص على لاني خدام لي الثلاث اطاس شهور توخلصنا هذيك السن اما كنا غني ميورارن اطاس ميورارن يكتلسن وتوخلصنا راه دونك اللي دات كي اثين غرنا داغن اللات اللي دات بوذي دير ظلن اذا بني الكلاب ثقي داغن ذاين فاد نهضر تفاصيل شويه كيما هذا غورس شو كان الا كتعلم باللي الرابور كيني الكوميسير كونت الى ايتي ابروفي صح مي لا ايتي ابروفي سوا طاس لي ريزيرف il y a beaucoup de réserves يدي في كان الكوميسير كونت لات لي ريزيرف غادي في كان لي مومبر لي زاكسيونير يحضرن داكيني دونك حضرن زمراون او دفكا شرا لي ريزيرف اتي دو يوث ثلا لي ريزيرف يعني يقعنا لي زومبران نشوف النار طال يعني الا كان الفهم لي سيبورتور باللي ماشي كل يوم يزمر هذا يرضى للكلوب لي زاكسيونير زمر نظر للكلوب ولكن القانون اش يقال ويدي لا زاكسيونير داخل لا سوسيتي كي زمر نظر مي لا قاتيني اين من سوى لي كونفونسيون ريغلومونتي مالوريزمون دي لي داتاكي لا اطاس لي يعني لا نكرا لي زاكسيونير يدير ظلال يدير من سرسنتين ديال الكلوب دار الطال مي ولاش لي كونفونسيون بلا لي كونفونسيون دوك الا كتعلم آية 38 باللي l'emprunt pour le club par les actionnaires de la même société, il doit se faire dans le cadre d'une convention réglementée entre le conseil d'administration et l'emprunteur lui-même. Donc, les emprunts, tu vois, يكشمن داخل les dettes dans les dettes du club وتواخذ dans le cadre d'une convention réglementée. Les emprunts نظن يدي توافقن ماشي par les actionnaires du club. Le conseil d'administration en 2020 وتواخذ معنا يعني il y a pas eu de réunion جبرات خدمنا l'assemblée générale. C'est pour ça نتقرر en 2020 il n'y a pas eu de conseil d'administration. Il a pas ديريت les réunions عند كان يعني l'exemple ثورة كاجي avec la direction AGI il y a eu déjà nous sommes au 5e PV يعني au 5e réunion du conseil d'administration de 2021 هذا كمل هذه لي ريزيرف لو كوميسير كونت يهضر داغن في وتشكرات لي ديتاي باسكو لا وين يتوانا اذنان لي زاكسيونير داخل ودنتكر لي ديتاي باسكو لا الفاضنا لا سوسيتي تقيم كان داخل مي هكا كي زعما الهضره في لا جيستيون دو كونت دو فيز داغن دونك يا يو داغن دي رابور ني دي لي ديبا دي روتري داغن دو devises en espèces ديال الكونت دو فيز للكلام انشتاكي داغن ثورا الا كتزرم باللي لوديت سيار الزات انت غادي فقنا كل الديتاي دي ريزيرف كيني او نهضر في الناس الريزيرف لي ريزيرف كي لا غير لي شاك اون سيركيلاسيون اتاك سيدير ونخدم دي زيتا دو رابروشمون اونتر لي شاك يفغن ياخذ les chèques, c'est-à-dire qui ont fait l'objet de débit au niveau des comptes, ceux qui n'ont pas fait l'objet de débit, et les chèques qui sont en circulation. Et la société, la carte les chèques en circulation. Le compte bloqué, le compte bloqué. Pourquoi le compte a été bloqué? La crise supportera d'Allemagne, de la direction, au fin du compte a été bloqué, bon, pour des questions qui sont liées à recueillir le sponsoring, c'est une réserve. D'ailleurs, là, une résolution qui a été prise lors de l'Assemblée générale, la question du sponsoring, mais en général, mais il y a une partie du sponsoring. Comme étant sponsoring, parce que c'est une contribution, c'est une aide financière, on va la même convention. C'est une dette, c'est de dette en investissement, c'est-à-dire c'est de l'investissement,
Donc il y a quand même une ambivalence, là, une contradiction. D'un côté, le club, donc il a respecté les engagements d'un sponsoring, c'est d'assurer une meilleure visibilité, une visibilité donc aux sponsors, à travers beaucoup de choses, des supports, des panneaux du stade, le nom de l'entreprise, de la page Facebook, le choix le club pour donc respecter les engagements sponsoring. Mais malheureusement, les sponsors nous font de يتحسب لا جي اس كا باللي السبونسور لا كونتابيليتي عدل كوم ايتون دي ديت معناتها جي اس كا توالاز يدير مناكي دونك يعني لا كيستيون هاكي ديال الكونساي ديال لاسومبلي جينيرال فلا يوث لا ريزوليسيون يكتسوطفن باش لو كونساي دادمينستراسيون فا ريكزاميني لا كيستيون هاكي يتزرم باللي لا كونتابيليتي تزمض لي كريتير كونتابل تبدل بيان سور افيك دي ديسيزيون باش نزار اسكو يدري مناكي تدري مناكي تقيم اللي داتنا اتيلي اماكن قاتلي سبونسورينغ بيسك يا دو ترافاي دو سبونسورينغ دي هذيك فوا كان يوث لا ريزيرف حيت لا رمارك خدمتي دا le commissaire au compte parce qu'il a créé des dépenses qui ne sont pas justifiées. Les dépenses qui ne sont pas justifiées, certains actionnaires se sont même engagés pour prendre en charge, pour les payer si jamais باش régulariser. Parce que le bilan le bilan il a été présenté par le commissaire au compte, mais il a les opérations même les opérations de dépenses qui ne sont pas justifiées. Ne sont pas justifiées, ça veut dire le bon de commande, la facture, ou le service fait, donc ça dépend parce que le comptable qui s'aide de la comptabilité en opération, il a cassé un dossier avec le bon de commande, avec la facture, le paiement, le service fait, il faut faire avant le paiement, il a cassé le service fait. Il y a un تصرج شوف 2021 جنيه على حسب امشي نظام يعني ديال البيلون qui a été présenté de 2021 يعني دينا ثورة كان نفرجن نزمر انا فيها اكثر بين نوفا دونك لي ريزوليسيون يفيد النيا كثورة les principales résolutions c'est l'approbation mais avec beaucoup de réserves الى قد الخدمه هذا انسيستير افاولاكي beaucoup de réserves parce que les réserves قاعدين ودراتي الكل سي دي ريزيرف يقلا قد توكست باش يعني نخدم لاسينيسمون ديال لي كونت دو كلوب بون